Audio Jungle. Duh, semangat pagi nih. Kita harus ngontrol warga nih, tugas dulu. Gimana kenalan di 17 Agustusan? Ih, susah amat. Ya. Gua malah jadi ansip juga di bawah. Alat-alat gua kayaknya ada di gerobok nih. Kacamata. Ih, ribet jasa kacamata ditaruhin doang nih. Ih, lupa gua kancingin satu suwe. Periwitan nih buat parkirin. Ini dia nih bendera kebangsaan gua. Gua harus bangga memiliki negara Indonesia Republik. Seperti penjajah yang menyerang negara asing yang ingin berantas negara kita. Sepatu jangan sembarangan ini buat. Waduh, batal lagi. Sesuai bener. Buset. Lupa gua nutup gerobok gua. Wasiat nih, kunci dulu nih. Gua tempel nih, bendera merah Indonesia putih. Merdeka tetap merdeka. Buset, ini kampung mana bendera merah putih? Pada kagak masang tah? Waduh, mentang-mentang RT gua umroh, pada kagak masang bendera. Duh, bangsa Sunda lu. Woi, sorry sip. Lu mana lu buru-buru aya? No, mama recet aya no, kenapa no? Recet aya. Iya no, depan no. Gimana? No, coba no atasin sip. Si, ayo lu mau ikut kagak? Ayo dah. Ayo udah cepet. Cih, pada main tawuran lagi kali. Dasar lu pada sirik lu tetangga, nggak ada yang menjes semuanya. Nggak boleh orang punya sedikit, ngomong sono, ngomong sini, dasar kepo-kepo. Siapa yang sirik apa nyai? Gue punya banda apa ya, baru tompel doang kan belagu. Waduh, waduh, kalau ngomel tuh congor kagak kira-kira. Siapa yang sirik sama dia kali? Begitu jasa pikirannya. Awas lu nggak Weh, ada apa nih, Bang? Weh, no, udah cepetan ayo. Ci, aparat jalan lama jasa. Cih, bukan Apa? Emang udah, itu mama mama lagi yang recet. Jodoh. Dasar lu tetangga kepo, gua baru beli sepeda begitu aja daripada sirik. Ti, lihat ti, kepo-kepo ayah. Tahu beli sepeda bekas saya, sampai Lu lu ngapain sirik ikut-ikutan, ngapain ikut-ikutan? Siapa yang sirik? Siapa yang sirik? Lu nggak tahu gua siapa? Kagak. Gua jadi dukun nih. Bodoh amat, emang Jangan gua begitu, pikirin, orang bodoh. nggak boleh sirik, nggak boleh dengki. Nggak ngaruh, Bodoh, nggak ngaruh. bodoh amat, Dasar lu bodoh. kurang ajar. Ih, dia yang kurang ajar dari orang, bodoh amat. Baru punya sepeda aja pada disirikin, bagaimana punya kapal gua? Wuh, nggak sirik ya, bodoh. Semuanya pada menjes, pada bener. Semuanya sirik-sirik semua. Ayo, cepetan, Ci. Patet lu. Sama, woi, lu. Aduh, Lu ngapain ngintai di situ? orang recet ditonton. Yang recet tuh jago-jago itu mah. Atuh pisahin. Lah lah. No, sip. Lu pada ngapain? Orang pada diintain. Ci. Udah nih, lu gua suruh, lu ngambil ini Rip. Meja, lu Rong ambil buku. Ge, ambil ini air. Udah buruan, Udah tembak-tembakin lu. Udah buruan. Ku tembak-tembakin nih mau gua nih. Ci, pada melongo aja. Sama lu, ntar tembak-tembakin lu sama dia lu. Ci. Kalau disuruh sama aparat, pada kagak ngendain jasa, ngelunjak jasa pada. Udah deh, duduk situ dulu. Ya udah. Loh, panas begini. Mana mejanya berat jasa lagi ini. Nih. Emang ini buat apaan? Udah taruh situ. Ngomong mulu, besok ngomong lagi. Nih, Eh, buku buat apa emang? Tuh, itu baru rakyat gua, warga gua. Gua minum dulu lah, haus. Ci, jangan dulu taruh. Udah tuh lu pada duduk dulu tuh di pas tuh. Oh, duduk tuh, panas. Tuh, gua tuh coach yang pertama tuh. Udah tuh, gua coach yang pertama tuh. Ayo, ayo, siapa lagi? Goceng gua ke mana ya? Mana ya? Nih. Mana ya? Aduh. Garis itu. Bang. Tuh, goceng kedua tuh lu. Ayo. Kita berdua tuh 1.500, kita menang pecah dua. Berdua tuh. Tuh, tuh, kembali 15.000. Lu pegang siapa? Siapa yang menang ntar lah. Ci. Saya pasangan dikit jasa. Lu kenapa 2,5? Waktu lumayan gua beli rokok sebungkus. Parah bener. Udah nih kita panas lah. Udah duduk lu di situ. Bukan pada duduk. Udah biarin dah 20.000 juga dah. Gue yang menang ini bakalan ini mah. Lu pengen siapa? Woi, gua mau pengen jasa no. Ngacoran. No, ini Cang Idin woi. Dia mesakti lu. Iya dong lu. Gua mau tompel, gua mau itu. Woi, ayo, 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 gua nih gua aus ngomong mulu. Woi, Bang, cepet tompelnya. Ayo, ayo. mantap jasa ini Long, mantap. tompel. Eh, emang apa ini sepeda begini doang? Ih, gua nggak bisa beli kali. Jelek begitu. Apa begitu? Bodo amat lah. Capek emang. Begitu malu kenantangin gua. Aus ya, gua sembuh. Jelek begitu. Apa gitu? Bodo amat. Apaan ini? Udah pada beribut. Berhenti! Aduh, apa-apaan ini? Bukannya pada upacara lomba dia malah pada berantem di mari. Gitu bangka pada nggak ada pikirannya. Ini lagi, Inya Idin udah tua-tua bukannya ngebelain, malah pada ngikutan ribut. Tahu bukannya dia nyembur orang, kagak dia gua sembur. Ini lagi Po Eri, bukannya nungguin warung malah dia berantem di mari. Dasar Po Eri nggak punya pikiran. Ini lagi Po Ipe, bukannya nungguin mie ayam no. Ada juga nih, kasih-kasih nih kita-kita nih mie ayam. Biar pada kenyang, jangan ngomel ayam, Waduh. ada perut kembung. Ini mah dia yang menangnya. Ayo udah disamperin. Iya, woi, menang ini mah, aduh. Pak Lima. Woi.